yang dimana Kerajaan Sulindang Mayang adalah kerajaan yang sejahtera, damai, sentosa. Raja yang memimpin adil, bijaksana, dan sangat memperhatikan masyarakatnya. Tapi pada suatu hari ada permasalahan dalam lingkup kerajaan, yang dimana pusaka raja hilang. Dan pusaka tersebut dalam kehilangan ada di wilayah kerajaan. Benda tersebut adalah benda kesayangan raja. Apa benda pusaka tersebut? Siapa yang berani mengambil pusaka raja? Apa tujuan orang tersebut mengambil pusaka raja? Saksikanlah Mamanda pada pagi mendekati siang hari ini yang berjudul Sukma Buana yang dibawakan oleh Sanggar Kumbang Menaung. Naskah Rama Haur Kuning, sutradara Rama Haur Kuning. Selamat menyaksikan. Saudara, saudara, setelah kita sampai di tempat, lebih baik kita berlatih terlebih dahulu. Nang kaya apa, saudara? Saudara, saudara. Setelah kita sampai di tempat, ada lebih baik kita berlatih terlebih dahulu. Nang kaya apa, saudara? Bujur sekali, saudara. Boleh lihat. Supaya senang, supaya senang, saudaraku. berjudul Sukma Buana. Selamat menyaksikan. Saudara. Saudara, ya. Setelah kita sampai di pintu penjagaan, adalah lebih baik kita perkenalkan nalani kalau jabatan yang kaya apa aja, saudara. Bujur, saudara. Silahkan. Harus berdahulu. Pian dahulu. Pian dahulu. Pian. Nah, abang siapa? Abang siapa? Terus, anu. Pian dahulu. Kenapa? Tuha dahulu. Tuha dahulu ya. Kita anu aja lah, bingsun. Ya, Pak. Nah, mana terus pian dahulu. Orang yang mendalam Upin terpangkat sebagai harapan utama di kerajaan Sulitang malam ini. Yang kaya apa di sana? Bujur di sana. Hei! Oh, bisi mana pasukan? Oh, pada ada pohon, pohon abang. Oh, pada akan ka pulang, pulang tanggul. Oh, padahal tadi ulang, ulang kada hakun. Kenapa? Karena kada dikasih HP. Yang kaya apa, sanak? Apa teh? Kada mendengar. Yang kaya apa, saudara? Jangan main cinta-cintaan, pokok mendengarkan seperti itu. Bujur ya, Pak? Ulang ke, Pak? Ya. Ya. Salahuddin atau apanya diri terpangkat sebagai pangiwa di kerajaan Sumedang Mayang. Nang kaya apa di sana? Memang bujur ya sana. Salawas aku manjabat sebagai pangiwa di kerajaan Sumedang Mayang ini, kada suah lawang kerajaan itu macul, marganya aku selalu menjaga oleh lawang kerajaan itu. Nang kaya apa di sana? Woi, batuk tarus nih. Nang kaya apa di sana? Memang bujur di sana, ai. Bujur, leh. Bujur. Sini dulu. Apa jadi batuk tarus hari ini? Garing. Garing ya? Nah, luar biasa nang kaya ini garing, anak main diberiakan apa kan? Nyata. Nyata. Ya, apa bang main leh? Iya, iya. Ini dikatakan. Ikam ini berapa tahun sudah menjabat sebagai panganan? 2 tahun. 2 tahun. 2 tahun nah yang menjabat, aku 15 tahun tetap jadi pangiwa dan naik-naik pangkat. Ada tuh pang pengangkatan P3K sebagai pangiwa. Mun kaya itu, ada lebih baik kita menyiapkan balai persidangan. Kaya apa, sanak? Bujur di sana. Ya, sebelum memandang bumi. Sebelum memandang bumi, melihat pekerjaan kita berdua yang kaya apa di sana. Ayo di sana. Yuk. Setelah aku sampai di tempat pintu penjagaan, ada lebih baik aku memperkenalkan diri kalawan jabatan. Jaya Baksa, aku empunya ngaran, terpangkat sebagai mangkubumi di Kerajaan Selendang Mayang Raya. Bangaran aku mangkubumi yang merupakan tangan kanan raja ataupun paduka sultan. Ada lebih baik kedatanganku kemari untuk memeriksa gawian pangaran antara pangiwa jua. Kada usah banyak pandir lagi, langsung aja kupariksa gawian buhannya. Panganan antara pangiwa jua. Gawian mangkubumi. Baiknya timpang. Buka lawang besar, seorang mangkubumi hendak memasuki balai persidangan. Silakan. Luar biasa, gawian apa, gawian panglima, gawian panganan antara pangiwa jua. Simpun, rapi, bungas gawian buhannya ya. Tapi ada simbol-simbol yang diandaki oleh buhannya, handak kutakunakan dulu. Panganan, unjuk muka lawan aku empunya diri. Daulat mangkubumi. Panganan, napa maksud ikam maandak mandau basilang lawan carwin basar di belakang balai persidangan naya? Mohon ampun mangkubumi, itu artinya kita selalu siap atas serangan musuh dari atas, bawah, kiwa, kanan, muka, belakang. Luar biasa, itu pertandanya panganan leh, berarti kita siap menerima serangan musuh dari segala arah. Bujur. Oh, bagusnya pian mandak lambang kaya itu. Ayo, silahkan pian kembali ke tempat pintu penjagaan. Daulat mangkubumi. Pangiwa, unjuk muka lawan aku empunya diri. Daulat mangkubumi. Pangiwa, napa maksud ikam maampar permadani hijau naya dari balai persidangan sampai ka muka gerbang kerajaan ngintu? Mohon ampun mangkubumi, itu artinya kerajaan kita Sulindang Mayang siap antara itu sandang, pangan maupun papan, mangkubumi. Bagus pang, Pangiwa. Amun sumber air pang? Sumber air, sumber air sudah bagus, mangkubumi. Sumber air kita mengalir mulai apa tuh? Nanti sampai ke Birayang, sampai ke sini. Alhamdulillah, berarti jernih aja nih, kada tercemar. Takana kuning, takana jernih. Kuning itu berarti marga tanah aja kalo nih. Marga tanah, bah. Ada marga nang sampah ada. Ada, alhamdulillah. Silakan kembali ke tempat pintu penjagaan. Daulat mangkubumi. Luar biasa, memang patut buhan ikam diangkat menjadi panganan antara pangiwa jua oleh Paduka Sultan. Sebelum Aku mewakili raja beserta staf kerajaan. Adakah sesuatu hal yang hendak buhan ikam sampaikan kepada Paduka Sultan melalui aku? Wahai Paman Antara Pangiwa jua. Mun ampun Mangkubumi, ulun ni ada, cuma lebih baik takuni kepada pangeran nang tertinggi pangkatnya. Oh, ya, Panganan, adakah yang hendak disampaikan? HP. HP. HP napa handak? iPhone 17 Pro Max. Oh, hah? Ada di zaman kerajaan kita nih udah iPhone. Ada. Ih, berarti mau digirin kita nih. Kenapa jadi handak iPhone 17 Pro Max teh? HP ulun nge-lag. Ai. Dipakai gasan apa garang jadi ngesat nge-lag? Game. Ah. Awak halus masih kada bisa maatur aku, jangan terlalu main game banar lah. Main game napa garang jar pian? Roblox. Oh, sasuai. Ayo, kada disampaiakan lawan Paduka Sultan lah. Mudahan di ACC hidin. Pangiwa pang, apa yang disampaikan? Mun ampun Mangkubumi, ulun ni ada dua nang disampaiakan lah. Nang pertama tentang MBG. MBG ini bagus, cuman perlu ada pengawasan dari kita kerajaan supaya berjalan lancar lawan bujur-bujur bergizi, Mangkubumi ai. Padahakan lawan Paduka Sultan lah. Oh, bujur, dasar patut pang. Harus sesuai, harus ada ahli gizinya lah. Iya, pengawasan dari kerajaan, Mangkubumi ai, nang bagus. Oh, berarti kerajaan kita perlu turun tangan gasan memperhatiakan. Bujur. Kondisi ini. Bagus, ada apa lagi, Pangiwa? Ada nang kedua, nang kedua nih pribadi pang sifatnya leh. Tapi sampaiakan ai Paduka Sultan. Ulun ini lawas banar sudah kan handak begini. Ai. Ini ada handak kah, handak kah? Handak. Eh, handak. Lawas banar dah. Eh, Bang. Tapi dua calonnya kadada, duitnya parai. Nah, 15 tahun udah begawi di kerajaan ini, kada jua tahu oleh duit gasan kawin lah. Kada sampai, gaji banyak, cuman habis gasan tukar banih, baras, segala macam. Berapa ikung garang keluarga diumpani jadi sampai habisan banyak gaji? Di rumah aku tiga, bini dua, udah. Eh, mau pada kalau bini itu. Lagi saikung, saya kira pas. Uma, uma, panganan. Aku aja saikung aja bini, ikam ampat leh. Apa? Uma, ha? Kada menyandang. Ada apa lagi, Pangiwa? Cukup, Mangkubumi. Ayo ha, mun kaya itu langsung aja. Buka lawang besar, Sarung Mangkubumi handak maambili raja beserta staf kerajaan. Silakan. Cek satu. Setelah kita sampai di tempat penjagaan, lebih baik kita masuk ke balai persidangan. Kayak apa menurut pemikiran Mamanda Mangkubumi? Mohon ampun, Paduka Sultan. Ya. Ada benar sekali napa nang ujar pian, Paduka Sultan. Terima kasih, Mamanda Mangkubumi. Ada lebih baik kita masuk ke balai persidangan. Panganan antara pangiwa jua. Daulat Paduka Sultan. Buka lawangan besar, seorang Paduka Sultan beserta staf kerajaan ingin memasuki balai persidangan. Silakan. sampai di tempat persidangan, ada lebih baik beta memperkenalkan ngaran kalawan jabatan. Antakusuma Buana, betalah ampunnya ngaran. Terpangkat sebagai raja di Kerajaan Sulindang Mayang. Benar atau sebagaimana menurut pemikiran Ayahanda Wajir? Mohon ampun, Paduka Sultan. Ulun nang bangaran Kamajaya, terpangkat sebagai Ayahanda Wajir atau penasihat di Kerajaan Sulindang Mayang naya. Memang kada salah, Paduka Sultan. Luar biasa, Ayahanda Wajir. Ini beliau ini, Pak, Ayahanda Wajir ini penasihat kerajaan. Jadi segala keputusan ulun kada kawa memutuskan, harus jalur beliau dulu. Hanyar kawa. Terima kasih, Ayahanda Wajir. 41 raja diraja tunduk di depan beta ampunnya diri. Benar atau sebagaimana menurut pemikiran istriku yang tercantik jelita dan bulan di malam hari dan matahari di panas menggentang hari ini? Kayak kue. Apa beliau ini? Ulun nang bangaran Intan Kumalasari yang terpangkat sebagai perwasilu di Kerajaan Sulindang Mayang ini memang kada salah, Kakanda sayang. Pacah kuku nang kaya dunia. Guru kukuan jagir lagi ya. Terima kasih istriku yang tercantik jelita, sayangku, cintaku, kaya. Baik, sebelum sidang beta buka, lebih baik beta berterima kasih satumat dulu, anu lah, Pak lah, Mang lah, Cil lah, penonton lah. Mohon berterima kasih dulu. Ini Betara Sejahtera, Batang Alai Utara Sejahtera. Ini minta rila, Bapak Jajulinya mana yo? Pak Camatnya mana yo? Oh, ada acara kah, Den? Oh, oke. Sekcam ada ya, Bapak Sekcam yo? Ibu Sekcam ada lah. Oke, karena kita ada sambutan, Pak lah, Bu lah. Atau amun Bapak Jajulinya ke acara di luar ka Barabai kah, Pak, atau kaya apa, Pak? Oh, ka Barabai. Berarti kena Ibu Sekcam sambutan sedikit barang leh. Oke. Pak Cukunannya kita orang bahari ya, Pak. Ini kaya apa slogannya, Pak? Betara Sejahtera, itu kan? Atau Betara Sejahtera, HST menyala, itu kan? Oh, itu lah. Berarti lah, bukan pian lah, kita lah. Oh, kaya apa lo, Bu? HST menyala, Betara Sejahtera. Wah, ini itu nasi nih. Oke, siap lah. Nah, ini luar biasa nih, kakanakan sekolah. Alhamdulillah, pian di umur nang kaya ini sudah menuntun mamanda. Luar biasa. Di era globalisasi ini, ini minta tolong kalah dulu malah. Ulun belajar mamanda di umur 20 berapa, Deng? Apa, Deng? 23 tahun. Kuliah 26 tahun kah hanyar mengenal mamanda. Ikam, buhan ikam mah luar biasa nih. Kami berjuang untuk pelestarian buhan ikam mengenal luar biasa. Jadi kada hanya mengenal Doraemon, kada hanya napa no, Roblox. Nah, ini nih kita mengenal daerah kita seorang, itu luar biasa. Baik, kembali teh. Ini bimbing lah. HST menyala, Betara Sejahtera. Lah, tiga kali kita lah. Ya, siap. HST menyala, Betara Sejahtera. HST menyala, Betara Sejahtera. HST menyala, Betara Sejahtera. Eh, ini kenapa kada supan-supan nih? Nang di muhara nih. Ayo, buhan ikam regenerasi nih. Regenerasi bangsa di belakangnya. Tapi buhan ikam sebagai penggantinya harus semangat, Ding ai. Inilah Betara Sejahtera luar biasa. Terima kasih banyak kami mengucapkan kepada kantor Kecamatan Batang Alai Utara, ini luar biasa sambutannya. Pak Masrani, kadada jua saulih. Bapak Dukun, jua acara nih, boleh. Acara jua leh. Terima kasih banyak. Kantor Kecamatan Betara, Batang Alai Utara, Bapak Camat Mas Juli dan seluruh argawanya, Bapak Masrani juga menghandle kami berproses segala. Terima kasih banyak kami mengucapkan. Disporapar Kreatif HST, terima kasih banyak. Juga kami alhamdulillah ada dibantu dan apa, Kapolsek Betara adalah yo, Bapak Kapolsek adalah yo. Kada hadir leh. Bapak Kapolsek, Danramil pang yo, Danramil Batang Alai kada jua leh. Ini kesempatan emas pang, Pak, boleh yo, Cil leh. Ini kesempatan emas nih. Dan kita mah apa, nostalgia orang bahari mungkin puluhan tahun mamanda, oh, mamanda nah kaya ini sekalinya. Nah, ini nih kita mah apa, merubah mindset masyarakat karena mamanda itu tradisi, Ding ai. Jadi amun tradisi itu kita harus seluruh tradisi, Pak leh. Nah, kada ada campuran apapun. Imbahnya pulang suruh pembakal Betara, nah, adakah yo dari pembakal, Bapak Pembakal? Nah, Pak, salam, Pak. Terima kasih banyak Bapak Pembakal telah menghadiri. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Inggih, terima kasih Bapak Pembakal. Terima kasih banyak telah menghadiri. Kami mengucapkan terima kasih atas hadir undangannya. Imbahnya Ketua BPD Batang Alai Utara apa ada kah, yo datang Ketua BPD? Ada lah, Pak? Belum lagi leh. Dewan Kesenian HST, kami terima kasih atas surat rekomendasinya. Kabak Umum Pemda, nah, kami terima kasih banyak. Kami Kabak Umum Pemda dibantu anuannya. Kami minta rila, Pak lah, boleh, Mang lah, Cil lah. Kami ini, Pak ai, kada diberi duitan. Artinya ini kami bermain dengan kada dapat juk 1.000 rupiah, 500 rupiah kami kada dapat, Pak ai. Minta rila, Pak lah, kami minta rila. Hanya untuk pelestarian ini. Nih, tukang babun tuh yang garing. Tuh garing tuh matanya sayur, yang garing. Inggih. Asalnya kada kawa main, malam tadi begenangan, ulun kaya apa nih? Hanya demi pelaksanaan intinya, ayo ha. Anu masih aja pang kawa genang jua masih. Artinya hidup aja tuh masih inya han. Alhamdulillah, Pak ai. Hakun banget tuh matan Pantai Hambawang nih kasarangan nih datang. Dan kada dapat nilai sini bejempal, kami minta rila kami. Hanya untuk pelestarian ini. Dan kami syukur alhamdulillah dibantu oleh Kabak Umum, itu sound, Dinas Perdagangan HST kami dibantu, Pak ai, jua bantuan untuk bangku angkut nih. Ini kami malam tadi, Pak ai. Ini pertama kali di kecamatan jadi ke-10 kami malam begawian. Ini malam ada ibu nih. Ibu mana yo? Kemungkinan tuh ada datang melihati ibu bagian di sini kah? Melihat kami pengen begawian. Mana ibunya? Nah, ini kami pengen begawian. Boleh, boleh. Nah, kami jam 10 hanya simpun kami. Inuannya, terima kasih banyak jua ibu membantui, apa, mendatangiakan walaupun melihatkan itu luar biasa kami juga. Terima kasih banyak. Imbahnya pulang lanjut with hot Thai tea. Nah, terima kasih banyak jua selalu dukung. Ait beserta istri, nah itu teh, Ait nang garing teh, hidin garing. Alhamdulillah banyak ini membantu motor dan segala hal ada juga harus dibantu. Relawan Rescue Murakata, Rescue, Rescue Relawan Murakata itu terima kasih banyak. Jikalau main malam, lighting lampu kami dibantu sukarela, alhamdulillah terima kasih banyak. Salon Rita Puspita ini kami meminjam aja, Pak ai, dibantu juga ini kami syukur alhamdulillah. Karena tanpa air guci ini kami kada mantap main. Nah, jadi air guci ini makanya jadi mun urang memandang air guci ini pengantinan di mana ya kada. Ini air guci ini, Pak ai, pada suasana kerajaan sebujurannya air guci ini. Jadi bukan hanya terfokus dengan pengantin di ngai ngerti lah. Dulu ada air guci ini makanya urang rajin main air guci ini rasa kaya apa. Nah, kami juga semangat. Tadi zaman rasa kerajaan. Imbahnya kami pais lantak kami dibantu jua tuh air guci sedikit jua di salah-salah situ, kami syukur alhamdulillah jua itu dibantu. Imbahnya pulang media apa, media di medsos nih, kami terima kasih banyak di media di medsos nih kayak HST Murakata itu, terima kasih banyak HST Murakata di medsos menyebarkan informasi segala hal, ikut andil itu dalam pelestarian ini. Halo Barabai, ya jua Halo Barabai. Terima kasih banyak jua Halo Barabai selalu mengapresiasi berjuang bersama kita dengan menyebarluaskan medsos, menginformasikan ke masyarakat. Karena sasaran kita adalah masyarakat kecamatan, kantor kecamatan, dan terjadilah silaturahmi dan seluruh pembakal atau ketua BPD dan lain-lain. Imbahnya Habar Murakata, terima kasih banyak. Barabai Post jua, terima kasih banyak kami. Kalimantan Berbagi Info dan lain-lain. Nah, itu aja kami ucapkan terima kasih banyak, minta rila. Kami ini Mang ai, Pak ai, Bu ai, Cil lah, minta rila pulang leh. Kami ini begawian sekitar 80% ini begawian. Ada yang meninggalkan gawian hanya untuk pelestarian ini tanpa dapat nilai sedikit pun. Sedikit pun kami ada 1.500 rupiah pun kada ada. Sampai kami melalui sampai di titik ke-10, kecamatan 10, alhamdulillah 1 tahun kurang 1 bulan kami melalui. Syukur alhamdulillah, Pak ai. Luar biasa pemain ulun nih, pemain-pemain limited edition. Bila bahasa Indonesia limited edition ya leh. Langka nih. Kami ini memecah rekor mungkin se-Kalsel bahkan se-Kalimantan tanpa dapat juk main. Kada dijukan kami, rela dunia akhirat kami ikhlas barang-barang di rumah kami keluarin beritaan hanya untuk pelestarian ini. Jadi kami sangat berharap terima kasih banyak buat pian datangan undangan, terima kasih banyak itu. Baik, apakah sekarang sidang bisa kita buka, Mamanda Mangkubumi? Mohon ampun Paduka Sultan, sidang belum bisa kita mulai dikarenakan Panglima Perang belum memasuki balai persidangan. Oh iya, Panglima Perang. Taga ada lebih baik sebelum itu beta memuja-muji kerajaan. Minta rila ulun pas banyanyi, pas mariga aja. Minta rila ulun. Ini pakem, Bu ai, Cil ai, Mang ai, Bu ai. Nah, ini pakem dan mamanda harus ada lagu raja. Hanyar kawa disebut mamanda. Nah, jadi apa ini? Kenapa ini ada banyanyian? Kenapa ada bagiilan kan? Ini pakem. Jikalau kada ada ini, kenapa disebut mamanda? Nah, itu. Terima kasih. Baik. Setelah beta mamuja-muji kerajaan, ramai atau sebagaimana panganan antara pangiwa jua? Ada ramai sekali, Paduka Sultan. Kadang ulun ni sisingut bila belanan si Untung. Seikung sisingut. Kaya napa nih? Kaya komodo ja napa? Kaya kimus napa nih sisingut nih? Nang ganal awak nih, pina bacalingkuk nang kaya itu. Napa Doraemon ja? Ya itulah barang. Ini seikung aja sisingut napa nih nah? Ini jujur nih nih. Halus cingit nang kaya ini, tapi luar biasa, ini luar biasa, wani tampil nang banyak ya boleh. Boleh. Terima kasih. Ada lebih baik kalian berdua untuk lebih meramaikan. Boleh banget. Coba Paduka Sultan. Luar biasa nang halus sawat haja bohol. Oh, gitu nyanyi. Garing nah, bohol garing leh. Ini garing anu dingai, nya garing gue pai. Taga alhamdulillah nya garing inya tetap semangat main tetapnya kaya apa haja karena inya amun kadada inya kaya apa jadi panganan. Wah. Jadi luar biasa ini anak ulun asli nah halus ini syukur alhamdulillah. Kita selalu mencetak regenerasi. Jadi imbahnya ada pernah halus nih kaluaran pulang kami cetak dari anak-anak pemain ya. Jadi anggaran bakatarusan karena dingai mamanda nang kaya ini pas satu-satunya lagi di HST. Sabutingannya Pak ai, Mang ai, Cil ai. Hanya kami nih melestariakan sabutingannya nih. Jadi pian kesempatan emas ini anak untuk melihat kaya apa mamanda tuh. Baik, panganan unjuk muka ke hadapan beta ampunnya diri. Nah. Engkau beta perintahkan jemput seorang panglima perang karena sidang segera dimulai. Napa habarnya, Bro? Begawi. Kamana begawi ya? Ke Nah, Berinai. Bujur. Oh, Berinai Tawar leh. Bujur. Oh iya, baik. Kembali engkau punya tempat penjagaan. Daulat Paduka Sultan. Jaya Karsa tersebut, aku ampunya ngaran. Terpangkat sebagai imam perang di kerajaan Sulindang Mayang. Hati-hati, kada usah kenang-kenangan di video urang. Kataku si batu amping, amping kami tinggiakan. Aku sanggup mengalahkan bandira musuh gagah si Parawani itu gelarku. Wah! Kalujuk si kayu jati, kayu jati ulah. Amun ada nang boleh mengalahi, gasan kerajaan Sulindang Mayang, aku siap mati. Bapak, ibu, bapak. Jangan sampai tapanggal itu. Kulihat bendera sudah berkibaran di atas tungkul kerajaan. Itu artinya sidang akan segera dimulai. Akan lebih baik aku masuk di balai persidangan. Panganan dan panguyak. Nyaring pang saikung lih. Tes. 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 Yang atur seorang aja lah namanya. Tes. Nah, halus saikung, gana saikung kayak begitu nih. Iya, kayak ini ampun perang lah. Semalam pas perekrutan, pian salah lihat biodata, kelihatan pian 270 tingginya, sekali itu 70 senti aja. Oh, aku nang salah berarti leh. Iya, pas perekrutan tuh. Iya, iya, iya. Tapi kada apa-apa. Ayo, Kak. Buka lawangan besar, dua pal ke kiri, dua pal ke kanan. Seorang imam perang ingin memasuki balai persidangan. Silakan. Ampun, Pak Ustaz. Oh, malah highlight. Ini panding ini cantik banget. Wih, tagal aku senang banget, aku handaknya tadangsar di situ teh. Liwat. Ini kan aku tadangsar karena ada videonya ini. Untuk dengerin. Sisingut ini manis banget, apa ya, hai? Hah? Kayaknya disedih banget. Sabuting kerajaan lain sisingut. Nah, lain leh. Nah, terima kasih seorang panglima perang. Cari tempat untuk beristirahat karena sidang segera dimulai. Daulat, Pak Sultan. Baik, sebelum itu ada lebih baik kita sambutan sedikit lah Ibu Sincam, dipersilahkan. Adakah Ibu Sincam nih? Perwakilan, Bu, siapa, Bu? Perwakilan dari kantor kecamatan, Bu. Sedikit barang, Bu. Sambutan. Oke. Siapa, Bu? Ada. Pak Idris. Pak Idris. Pak Idris. Pak Idris, Pak Idris. Pak Idris. Pak Idris, sambutan sedikit, Pak Idris. Inggih, silakan. Sedikit aja. Silakan dari kantor kecamatan, Bu. Oh, inggih. Baik, amun begitu minta tolong, Bu, ada dari sambutan, Bu, dari kecamatan, inggih. Ada. Inggih, sedikit aja kada apa-apa, inggih. Ada. Inggih. Ada, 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 Pak, ada, Pak. Ayo, Pak, pian anu teh, pian lah. Silakan, Pak, duduk dulu, Pak. Inggih, duduk dulu, Pak. Panganan pangiwa, jemput Pak Idris untuk memberikan sambutan barang ai, percukunannya saikit barang. Silakan, panganan pangiwa. Daulat Paduka Sultan. pagi menjelang siang. Yang kami hormati Ibu Sikjam, Ibu Kasit Ranting, rekan-rekan pembekal, bil khusus Ketua APDISI Kecamatan Batang Alai Utara. Mohon berdiri Ketua APDISI. Ya, ini Ketua APDISI kami. Ketua Asosiasi Pemerintahan Desa se-Kecamatan Batang Alai Utara, beliau ketuanya. Yang kami hormati Kepala MTS, yang kami hormati Kepala SMP beserta Dewan Guru, yang kami hormati rekan-rekan karyawan karyawati kantor Kecamatan Batang Alai Utara, yang kami hormati grup Sanggar Seni Kumbang Banaung. Dalam kesempatan ini marilah kita sama-sama memanjatkan puja puji rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dengan rahmat dan izinnya jualah kita pada pagi menjelang siang ini dapat bertemu, berkumpul, bersilaturahmi sekaligus menyaksikan penampilan Sanggar Seni Kumbang Banaung yang datang dari Barabai. Kami atas nama pemerintah Kecamatan Batang Alai Utara mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran ataupun kedatangan para Sanggar Seni Kumbang Banaung yang datang ke Kecamatan Batang Alai Utara ini guna atau untuk memperkenalkan diri, budaya atau tradisi kita Kalimantan Selatan, khususnya di Kabupaten Hulu Sungai Tengah. Izinkan selain ucapan terima kasih, kami juga ucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya jikalau ada sambutan, pelayanan, tempat dan lain sebagainya. Kami atas nama pemerintah Kecamatan Batang Alai Utara mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang berbahagia, marilah kita menyaksikan penampilan Sanggar Seni Kumbang Banaung yang tampilkan atas pimpinan Bang Rama, Pawang Sukma, Rama. Marilah kita membudayakan atau mengenal budaya tradisi khas Kalimantan Selatan, khususnya di Bumi Murakata. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik yang berbahagia, sekali lagi kami atas nama pemerintah Kecamatan Batang Alai Utara mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya jikalau layanan, sambutan, tempat ataupun ruang yang cukup sederhana ini atas keterbatasan-keterbatasan kami itu kami sekali lagi mohon maaf, karena mana kesempurnaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, marilah kita menyaksikan penampilan Sanggar Seni Kumbang Banaung, grup Mamanda pada pagi menjelang siang hari ini. Demikian, hilaf salah mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Pak Idris. Silakan antar panganan pangiwa. Terima kasih. Luar biasa Pak Idris nih, ha, mantap banget. Modelnya tuh dadakan tuh, anu, naskah hidin tuh di utak udah. Jadi ini dadakan nih kawa menjabarkan apapun yang ada. Itu luar biasa. Dan terima kasih juga Bapak Kepala Sekolah MTS. Mana Bapak Kepala Sekolah MTS, Tio? Nah, terima kasih banyak Bapak Kepala Sekolah MTS, luar biasa ini beliau datang. Kepala Sekolah SMP ada juga aja, SMP berapa ya Betara nih, Bu? SMP 11 mana ya Kepala SMP? Wah, terima kasih banyak Bapak Kepala juga, beliau datang untuk menghadiri ini, luar biasa, terima kasih banyak. Baik. Iya. Parak sakit. Oh, minta rila. Anu napa? Penuntun lah, Pak lah. Inya garing. Jadi inya parak kada kawa lagi bermain. Terima kasih. Silakan untuk beristirahat kalau panganan. Ini pertama kali dalam sejarah juga kami nih. Kada kawa dipangapa-ngapa nih. Ngertinya garing usia nambah dimain-main. Ini pertama kali. Ada Bapak, untuk sementara kita dulu lanjut. Baik, Pangiwa, unjuk muka ke depan, beta ampunnya diri. Daulat Paduka Sultan. Sekarang engkau jemput Hadam dan Inang untuk menghadiri persidangan pada hari ini. Daulat Paduka Sultan. Ampun Paduka Sultan, wayah ulun maambil hadam lawan inang teh, hadamnya anu menjejak batis ulun. Bahkan sebelah kanan. Maka urangnya kaya gajah pulang nih. Nggih. Kaya apa ada rimik ikam? Rimik. Ka mana ikam kampungnya? Tadi lo ulun datang ke situ. Jarnya hadang sabumat, aku lagi bauran lawan bini, ya ulun kada tahu bauran apa. Nah, bauran nih fleksibel pang leh. Betatapasan kah, ya kan, makanan kah, sembahyangan kah, imaman ya kan bauran. Aku mau bahasa Banua bauran ini sembahyang leh, Pak leh. Nah, sembahyang tinggal lah, ya lah bahasa Banua bahari. Napa lagi bauran berarti sembahyang. Nah, itu seni budaya atau bahasa daerah itu harus dipertahankan. Kada jarang lagi ya Pak leh, boleh. Hanya orang-orang aja lagi itu harus dipertahankan. Baik, kembali ke punya tempat penjagaan. Daulat Paduka Sultan. Aduh, hai ini kita kah? Hari ini banyak ancap. Iya, umanya ai, aduh, banyak ancap kita umanya ai. Tapi untung lagi kita sawat bersinggah lihat nih. Beda lawan harapan tadi. Ih, ikam pang tuh ti napa-napa dijajaki. Banyak pandir balapan ja. Tiap hati ja. Tiap hati kita mau warung ja. Nah, ketahuan tuh pulang ya kami. Kada umanya ai. Pian pang yang ulun sayang. Eh, hancur karpet urang. Mahir banget nih, Nai. Nih, handak banar mau warung. Deh, deh, dustainya, dustainya. Udah tak boleh kayak aku nih, apa lagi? Hai. Belum, belum, beri dulu. Sebelum kita memperkenalkan, handak tahu kan ngaran kami? Handak aja, kaya apa namanya? Nah, aku tuh. Siapa handak tahu ngaran ulun? Ulun Kabin namanya. Ikam awas menyebut aku lagi jiran. Eh, kada, kada namanya. Jadi, nah, ulun mau perkenalkan ngaran ulun dulu lah. Ngaran ulun Suci. Suci ya. Suci apa tuh? Suci napa artinya? Suci banget. Manisnya. Eh, ulun pulang namanya. Eh, iya, pian pulang. Perkenalkan, ngaran ulun Ina, eh, apa? Siapa namanya? Tadi ini dulu, KTP ulun. Hadrun lo kok. Oh, Hadrun. Perkenalkan, ngaran ulun Hadrun. Terpangkat sebagai hadam di Kerajaan Sulindang Mayang ini. Namanya apa rumahnya? Nurisa banyak. Ini rumahnya, aduh, hai. Nah, kayak apa rumahnya tadi? Cincin yang salah belum tuh anak kan? Kenapa nonton, nonton, nonton? Cinta tuh pang ulun rumahnya. Pian pang syuting pian di hati ulun. Cinta banar tuh pang ulun, ulun pian lah. Iya, udah rumahnya ya, asal apa ulun. Bakal tinggal sedikit lah ya. Ada rumahnya. Rasa ada yang tertinggal. Apa nang tertinggal? Belum. Ayo. Apa nih? Kudangar mulai jauh situ berayun banar. Aduh, Mai. Atau kayak apa aku mendengar? Jangan. Mau beruntung. Ayo, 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 mulai. Mulai. Laki, ikam hantu. Aduh, kahingatan ulun umanya. Aduh, lapar banar. Aku bini dua anaknya. Tadi dua. Ini syuting. Syuting di sini, syuting sana. Banyak banget. Jangan, jangan. Iya, uma kada katakan aku, eh. Aduh, iya. Ulun umanya, eh. Aduh, hai. Bagus lah, kayak bini dua, Kak. Kan bagus bini dua. Bini aku baik lah. Uma, eh, bamatian kena, jadian aja. Di Bintara aja mamanda mati aja sikung. Itu dia. Uma, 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 eh. Umanya, umanya, umanya. Jangan dianu laki, kenapa ikam? Sini sayang. Ini, anu, mana ini menyayangi, ini mama mau mati. Sini sayang, sini sayang. Ada makanya. Salah ulun. Hei, ayo. Hei, hei. Uma, uma, ai, hei. Umanya. Sabar dulu. Ulun ini sudah di rumah sakit kapala. Ada kerajaan sakit kapala. Sarabanya umanya ini. Tapi kenapa maksudnya ikam meninggalkan aku jua? Aku yang ikam perkenalan diri belum. Hei, ini mau bener. Weh, taruntun. Ibu tiga mobil. Sudah. Kenapa meninggalkan aku? Jangan disauti, mama, mama, jangan disauti. Ih, tadudi. Eh, jangan, jangan, jangan. Nang tuha bakalah. Penonton. Handak tahu lah dari ulun. Marasnya kada. Mau dihalat sama muka. Ngaran ulun Alam Babam. Sebagai inang pertama di kerajaan Sulindang Mayang. Mau, eh? Makan tidurnya aku. Mana ya di belakang? Aduh, umanya. Umanya. Sakit kepala umanya. Kenapa? Lu hiburin pulang umanya. Hiburin. Tahunya hiburan. Asal aku lah umanya nih. Aduh, Bang. Ayo, jangan. Eh, ada mau. Uma, panggil dia. Oh, iya. Kemana umanya? Umanya kemana? Kemana? Mau iya, suaminya kada mau harus guru PD. Ada begitu dia. Oh, umanya begitu dia. Kenapa yo? Di tangan sama. Cari mikrofon. Eh, hai. Jangan umanya. Labeh, tolong sampai. Ah. Bukan anak abahnya ai. Aduh. Aku dulu mati lah. Kada mau. Ikam aja umanya, yang mana mau jadi pulang. Banget deh. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, umanya. Ayo. Umanya, aku di sini. Umanya. Jangan, umanya. Aduh. Jangan hiburin. Lagu apa? Eh. Ini guna. Oh, ada, ada. Asa palui jar aku. Hei. Namanya. Hei. Umanya. Ya? Ceweknya. Anu, Umanya. Nah, biru. Manis. Umanya. Biru. Handak abahnya lagi, Umanya. Ke pasar sih. Iya, tapinya yang berabit-rabit baju. Terlalu parah. Oh, Umanya. Sudah. Sudah, Umanya. Ayo, belum ke pasar, belum menonton. Panonton. Hei, manisnya. Bila handak membarii, ada ke sini. Bila handak membarii, ada ke sini. Buati. Bisa kita pagelaran. Bisa pagelaran pulang. Aduh, harus bakso ini, Umanya. Sudah, Umanya. Aku ini sudah dicari harapan. Kita ke kerajaan sudah. Siapa? Aku bagian aja, aku bagian ini. Hei, oh, Umanya. Hei. Hei. Apa nih? Unggul kami nih. Panganan antara pangiwa jua. Panganan. Kada membuka, bajunya di burit. Umanya pian, Umanya. Apa dah? Kenapa? Hei, ini kok, hei, ke mana? Ke mana? Ke mana? Ke mana? Siapa ini? Siapa? Ada kopi kah? Kasihan. Baik, nah. Aduh, kenapa? Hei, ke mana? Ke mana? Ke mana, awan? Anu, anu, dengar ya. Yang ini aja dah. Aku mah tahu aku ini. Tapi lu sering. Aduh, lambat ini apa? Ini, lu sering nang di rumah. Sini orang nasi. Aja. Aja. Kena mau kan terus. Baik. Aku apa ada bang nang ini juhan. Sebuting aja ini. Batisku dijajak, eh. Dijajak kan batis. Siapa ikam? Siapa? Hadam, hadam. Hadam, hadam. Nah, apa pada? Ini. Masuk ada, Mai. Hadam dulu. Ikam ini bajajak batisku sebelum masuk minta maaf dulu. Gengsi ya, aku minta maaf. Bang, kada bini ikam di sana. Kita tutup ke belakang, Bu. Ini, saya minta maaf, pokoknya. Kada mau. Kada mau. Panonton. Nah, aku banyak yang saksi. Inya membawa ulun ke warung, ulun jajak. Nah, kenapa dijajak? Sering bini, kok main apa mimpi? Iya. Itu luas banar di jalan. Ini mulai, ini penganutnya mulai saini sampai saini nah. Ah, bocor. Luas banar udah teman-teman ini. Tinggi pemenang. Hidup sehat. Oh, hidup sehat ya. Ayo cepat, buka apa nih? Masuk nggak, nggak sih? Masuk aja, Mai. Udah. Mohon ampun, Pak Sultan. Umalah hadam, ikam berapa puluh tahun dikiau panganan tumatan umur, ja pangiwa tumatan umur saini dikiau. Sampai ini ganal nang itu. Amun 20 tahun saku ada ini. Napa, Sultan? Anu, anu, Pak Sultan, nah. Anu, apa? Mencari silang orang tas. Ada kalau rumah bini dua ini. Ah, iya, Bapak beri, Pak. Ah, hadam, jangan malajari. Pak guring di luar. Iya, ada. Kamu mah guring di luar, lain aku. Baca kolom sudah. Kada, umanya ai. Betanya betakun, oh, malah hadam bini dua. Emang kada napa-napa. Jangan, nah, sedikit-sedikit cemburu, cemburu terus. Ya, gue handak jua kada ai. Aku hanya kepada engkau, wahai istriku ai. Kaya apa aja cakanya ikam malam, aku kuduknya, han. Oh my. Cakanya ikam siang, aku tungaunya, han. Cakanya ikam batis, aku kulipak pungkulannya. Kada ada nang lain, hanya ikam nang kucinta, kaya apa, ha? Apa kayanya kaya pang binian nih paling. Kaya ini bisa ikam, binian ini, wan. Ngaran. Adam beserta Inang cari tempat untuk beristirahat karena sidang segera dimulai. Daulat Paduka Sultan. Baik, seluruh staf kerajaan sudah lengkap, tumatan panganan, tumatan kacimut sampai ganal nang kaya ini udah bertahun-tahun kita main nih. Kalaluinya. Baik, lamun damintu sidang beta buka. Ulangi, ulangi hormatnya, nang menghormati aku aja dua ikung aja nih, Mangkubumi, Prameswari, awan Wakil. Sekarang sidang beta buka. Nah, jadi suasana kerajaan tuh ya lo balik. Jadi kita ini terkonsep dia ini. Kita rela, mohon maaf lah. Ini baju-baju itu mengalamun ini nih. Baik. Sekarang beta handak betakun, bagaimana tentang pembangunan dan perekonomian Kerajaan Sulindang Mayang ini, Mamanda Mangkubumi? Mohon ampun, Paduka Sultan. Pembangunan dan perekonomian kerajaan kita alhamdulillah sudah merata, Paduka Sultan. Apalagi Kecamatan Batang Alai Utara ini, Paduka Sultan. Ya, kaya apa Kecamatan Batang Alai Utara nih? Sungguh sangat luar biasa, masyarakatnya sejahtera, makmur, kada membuang sampah sembarangan, memelihara sungai, alhamdulillah, Paduka Sultan. Berarti luar biasa kantor kecamatan nih, Pak Camat jajarannya, Danramil, Kapolsek nih, kadadaan pang leh. Pendidikan ini luar biasa aja nih. Itu marga kepala sekolah MTS berapa, Pak? MTS 7, kepala sekolah SMP mana? Jadi adalah kepala sekolah SMP, Bapak SMP, SMP 2, 28. Nah, berarti pendidikan di Batang Alai Utara ini bagus karena beliau-beliau ini salah satunya adalah Ya, bujur, Paduka Sultan. Luar biasa ini Batang Alai Utara, Batara sejahtera. Terima kasih Mamanda Mangkubumi, kembali ke punya tempat. Sekarang beta handak betakun, bagaimana tentang keamanan Kerajaan Sulindang Mayang, kerajaan kita nih, Mamanda Panglima Perang? Mohon ampun, Paduka Sultan, keamanan di wilayah kita sudah aman terkendali. Seluruh pasukan sudah saya sebar, arah ke Birayang, arah ke Kilang, arah ke Ilung, Tukang, insya Allah aman. Luar biasa, terima kasih Mamanda Mangkubumi. Sedikit Pak lah, ulah ini nih pian memberikan sawiran, kami terima kasih banyak, terima kasih banyak karena kami kada bejuk buhan apa, buhan pian bantu sawiran ini sukarela menjulungi, kada pun kada apa jua, ini kami putar Pak ai. Kami menyewa apa, meminjam motor bisa kami isi minyak. Kami ini menyewa baju kami Pak ai. Jadi apa, ini kada kawa kami ganggu. Jadi kadada untuk kami, hanya kami putar untuk kelanjutan karena kami titik terakhir, titik ke-11 Kecamatan Barabai di malam Ahad Agustus akhir ini. Lanjut pulang. Oke, terima kasih. Terima kasih banyak. Perjuangan kami akhirnya sampai di titik ke-11. Kita masyarakat akan menilai bagaimana Mamanda tersebut. Lanjut pulang. Ini beta ini ingin menyampaikan sesuatu bahwasanya beta kehilangan pusaka beta. Pusaka beta ini adalah pusaka kesayangan, yang dimana hilangnya pusaka beta ini di lingkup atau ruang kerajaan. Sekarang beta handak betakun, siapa nang melihat atau siapa nang wani membibit pusaka beta? Mohon ampun, Paduka Sultan. Kenapa? Melihat barangnya aja kada suah, Paduka Sultan ai, apalagi maambil. Ini pusaka beta ini kehilangannya di ruang lingkup kerajaan. Berarti ada nang mancuntan seluruh staf kerajaan atau ada salah satu dari staf kerajaan, karena masyarakat atau urang luar kada kada wani masuk ke dalam kerajaan. Sekarang beta batakun lagi. Siapa nang maambil pusaka beta? Mohon ampun, Paduka Sultan. Coba pang pian carii, kalau pian tasalip di mana kah? Soalnya untuk masalah keamanan di lingkungan kerajaan, ulun sudah pastikan aman, Paduka Sultan ai. Jadi kada mungkin ada penyusup masuk ke dalam sini. Kalau pian ada tasalip di mana kah? Beta nini urangnya kada kalumpanan. Maandak cawat haja beta tahu di mana andaknya. Alahan pusaka. Ini kada mungkin. Dan beta tahu jua engkau adalah orang lawas di kerajaan ini. Pasti keamanan sangat kondusif karena gawi engkau. Tagal masalah beta nang tasilip-silip mana asa awam karena beta ni manyambat pulang nang benda sehalus apa haja nang kada, benda nang kada beta sayangi, beta tahu andaknya, alahan ini pusaka kesayangan beta. Sakali lagi beta batakun, siapa nang mambibit pusaka beta? Mohon ampun, Paduka Sultan. Ya, Ayahanda Wajir. Ulun salama 24 jam di karajaan ini bagana, kada ada pang malihat sanjata pian itu, Paduka Sultan ai. Ini masih kadada nang mangakunya. Eh, hadam, panglima perang, nah. Beta mencurigai nih. Kenapa komunikasi berdua? Ada apa, hadam, panglima perang? Mohon ampun, Paduka Sultan. Menakuni hadam ulun. Kada tahu jua inya. Hadam, beta batakun. Ini mencurigakan ini nih. Ya, muhanya ini udah dasar muha memberi maras banget nih. Muhanya lah makan kapucira aja ini nih. Dam, sahut. Mohon ampun, Paduka Sultan. Ulun kada tahu jua. Ikam ini rahat sidang ini masih aja bapandiran. Pangiwa, kanapa ikam pina cemas? Mohon ampun, Paduka Sultan. Mengenai pusaka, sebujurnya kami berdua melihat ai sebujurnya ada mengambil. Mohon ampun, Paduka Sultan ai. Cuman untuk menyebut kami kada wani, kada wani menyambat ngaran. Ini bujur, lantaran berat, Paduka Sultan ai. Berarti buhan ikam berdua tahu siapa nang mancuntan pusaka beta? Bujur, Paduka Sultan. Tagal buhan ikam kada wani mangaku atau manyampaiakan siapa urangnya. Inggih, soalnya nang maambil ini, Paduka Sultan ai, buhan kerajaan tertinggi pada kami. Jadi kami harus sanggup. Kada wani, Paduka Sultan ai. Sekarang panganan pangiwa. Sambat siapa urangnya? Kada wani, Paduka Sultan ai. Handak ai manyambat kami, karena cuma kami kada wani manyambat, Paduka Sultan ai. Tanang, beta menjamin apapun yang terjadi beta lindungi engkau, wahai pangiwa. Eh, kemana tatarus? Kejauhan. Sebelum ulun manyambat, Paduka Sultan lah, kami berdua meminta perlindungan lawan pian supaya kami kada diapa-apai ulih. Nah, beta pasti akan melindungi kalian berdua, tagal sambat siapa urangnya. Ampun, Paduka Sultan lah. Ada orang yang menyebarkan diri. Penonton tebak siapa? A. Kami berdua. B. Ini kayak question-question remat aja jadinya. Jadi, ayo, Paduka Sultan ai. Sini. Jadi kami berdua, nah, ini kami berdua saksinya, Paduka Sultan. Eh, kemana pulang ini? Mohon ampun, Paduka Sultan. Kada usah bapandir dah. Aku mendengar ini kami bertakun masih siapa, mohon ampun. Aku aja kada tahu siapa nih. Ini kami bukannya menuduh atau apa, tapi kami melihat langsung sebagai saksi, Paduka Sultan ai lah. Mohon ampun, pelakunya adalah Panglima Perang. Aman, Panglima. Apa maksud buhan ikam? Mohon ampun, Paduka Sultan, ini nang kami takutakan. Mohon ampun, Paduka Sultan. Selawas ulun menjabat di kerajaan, jangankan maambil, malihat pusaka ampun pian haja ulun kada tahu, apalagi maambil. Di mana bukti buhan ikam aku maambil? Jadi kayak ini, Paduka Sultan, Panglima Perang. Menurut hukum pasal kerajaan, apabila sebuah kasus dilihat oleh dua orang saksi, maka sah kasus tersebut. Kayak itu Paduka Sultan ai. Ampun, Paduka Sultan. Eh, jangan bepandir, Jam. Itu makan aku bepandir. Usah bepandir, Jam. Ini penting, penting pada diri Jam. Jadi Paduka Sultan ai, kami ini berdua sudah saksi. Iya, bujur. Kami melihat kada mungkin kami salah mata kami ini. Mohon ampun, Paduka Sultan. Dasar kada tahu, Paduka Sultan ai. Panglima Perang. Dalam hukum kerajaan, ujar pangiwa, jikalau itu saksi hudah dua, berarti sah. Karena bahari ada CCTV gue. Iya oleh. Berarti sah. Beta betakun dan jawab jujur, apakah engkau nang maambil pusaka beta? Sekali lagi mohon ampun, Paduka Sultan. Ulun dasar kada mambibit pusaka ampun pian tuh. Kada wani ulun sambarang masuk. Mohon ampun, Paduka Sultan. Jadi kaya ini, Paduka Sultan lah. Keamanan di kerajaan ini, nah, keamanan di kerajaan ini dipegang oleh Panglima Perang. Otomatis orang-orang luar kami jaga supaya kada masuk. Maka secara logika pasti orang dalam itu nang ambil, melainkan Panglima Perang, karena sidin nang memberi keamanan. Kada mungkin orang dalam bumi. Jadi ikam melihatnya patanya kaya apa di sini? Nah, ini kan, ini. Ya, turun ke sini. Eh, mak ada bumi. Mohon ampun, Paduka Sultan, ulun handak bepandir. Napa bumi? Panglima Perang ini lawas banar pakaian kami, Paduka Sultan. Lawas pada ulun bepuluh tahun. Kada mungkin, Paduka Sultan, Panglima Perang maambil banda pian, apalagi beliau. Nah, ulun bujur-bujur bepandir, kada mungkin Paduka Sultan Panglima Perang. Berarti berdua urang nih, intonasinya bujur-bujur. Mohon ampun, Paduka Sultan, kada mungkin Panglima Perang maambil pusaka pian, sedangkan beliau bertugas untuk menjaga ketertiban keamanan kerajaan lawan merupakan orang kepercayaan pian yang sudah berpuluh-puluh tahun maumpati pian, lawas pada ulun, Paduka Sultan. Terima kasih Mamanda Mambumi, terima kasih sudah membuka pemikiran beta. Bujur jar Mamanda Mambumi, Panglima Perang adalah orang nang lawas umpat beta dan menjabat sebagai Panglima Perang di kerajaan ini. Asa kada mungkin inya mancurutang pusaka beta. Ampun, Paduka Sultan, hitam kada selamanya hitam, putih kada selamanya putih. Sidin nang memegang keamanan, siapa lagi nang mau ambil, mungkin ada sidin. Masa kami? Bujur jua pang, hitam kada selamanya hitam, putih kada selamanya putih. Panglima Perang, maju. Sakali lagi beta betakun, apakah engkau nang wani mancuntan pusaka beta? Mohon ampun, Paduka Sultan, dasar kadada ulun, Paduka Sultan ai, kaya apa lagi? Kaya apa ulun harus membuktikan? Taga Panglima Perang, ini sesuai hukum nih. Napa ikam bepandir apa? Tentang flashback. Mohon ampun, Paduka Sultan lah. Sedikit menambahkan supaya kepercayaan penonton nih lebih kuat. Jadi bahari, Paduka Sultan lah, ulun marganya bahari itu parak kampung lawan Panglima Perang nih. Kabarnya bahari abahnya Panglima Perang nih adalah seorang maling. Lancang ikam ucap. Kanapa maka abah bunuh? Itu fakta sebenarnya, Paduka. Tahu di mana ikam? Itu ikam tuh masih kakanakan. Abahku udah mati. Ikam jangan sambarang fitnah. Nah, ikam fitnah seorang Panglima Perang. Mohon ampun, Paduka Sultan, lindungi ulun. Ada ulun, Panglima Perang, sabar. Iih, kenapa ikam marimbit-rimbit lawan kawitannya? Ulun kada kawa menahan urusan lawan kuitan ulun, Paduka Sultan ai. Kaya ini, Paduka Sultan lah. Buah jauh, buah, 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 buah apa? Buah kada jauh pada gugurnya aja apa? Apa? Manyambat bujur-bujur. Buah jatuh kada jauh dari pohonnya. Ya, campur angin deh, Pak. Barat buahnya. Jadi, Paduka Sultan ai, oleh karena tit maling, maka ada kemungkinan besar turun tit maling jua. Anu, napa, sabar, anu lah, Panglima Perang, aku merasakan jangan sampai jikalau inya bujur, ini parentinya bujur, nang macuntan, jangan tarimber-rimber kawitannya. Ikam kada tahu, tang abahnya insaf, tobat, kada serang apa ya, maling mau makan di masigit tentang Substansi dari kami lebih kuat, Paduka Sultan ai. Ayahanda Wajir takuni haja. Mohon ampun, Paduka Sultan. Ya. Keadaannya sudah genting kaya ini, Paduka Sultan ai. Bujur, sesuai hukum kerajaan, saksi itu sudah dua, hukum bisa dijatuhkan. Tetapi bila kada ada bukti jua, bisa terjadi fitnah, Paduka Sultan. Bisa jadi tuduhan masih. Baik, sesuai dengan hukum kerajaan dan saksi itu dua mencukupi atau sah, engkau Panglima Perang. Enggak, Paduka Sultan. Kada mau bakulim lagi. Kembalikan pusaka beta. Kaya apa ulun handak mambulikakan, Paduka Sultan? Ulun kada maingkuti senjata, senjata di ulun ini pang sabuting. Beta handak urusan, karena sesuai hukum tadi saksi dua udah, itu sah menjatuhakan atau apa, ikam menjadi terdakwa atau tersangkanya. Sekarang engkau beta pecat jadi panglima perang dan beta usir dari kerajaan dan beta beri waktu selama 3 hari kembalikan pusaka beta. Napa anu pandir apa? Dam. Kada usah, Dam ai, ini nang pantingnya yang bapandir. Mohon ampun, Paduka Sultan. Amun itu sudah menjadi keputusan pian, ulun menerima pian berhentikan dari seorang panglima perang. Tapi ulun tetap kada pacang kawa membuktiakan bahwasanya ulun maambil pusaka mun pian minta. Beta kada tahu urusan, nang kaya apa haja. Beta tunggu selama 3 hari, kembalikan pusaka beta. Sekarang keluar engkau dari kerajaan ini. Bulat, Paduka Sultan. Sekarang kita tunggu kedatangan Panglima Perang atau mantan Panglima Perang. Jika inya sudah mengembalikan pusaka beta, beta hukum mati dan jua apa? Panganan antara pangiwa, hati-hati kau punya penjagaan. Sidang beta tutup. Sekarang kita beristirahat ke Bubungan Tinggi. Nasib banar kaya ini pang nah. Kada satahun dua aku ni bagawi di karajaan. Timbul diampihi urang. gara-gara pemerintah. Aku didawa mengambil usaha seorang, Paduka Sultan. Sedangkan aku kada tahu nang kaya apa pusaka itu. Jangankan melihat bentuknya, maampat gin aku kada tahu di mana, Paduka Sultan. Nang kaya ini hidup sudah saurangan, rumah dada, mama dada. Asa handak babunuh diri aku mun nang kaya ini kisahnya. Ada masalah bunuh diri? Napa habar, pemuda? Pian siapa? Kami ini masyarakat dari Kerajaan Sulindang Mayang. Diaku nang bisi ngaran Argasari. Ini nang di subalahku nih, nang langkar liwarnya nih, biniku. Ulun ni pian asa kumpul di pikiran nah. Ih, bapuluh-puluh tahun mangabdi di karajaan, timbul-timbul dihargai urang gara-gara fitnah. Apa kisah yang ini? Ulun ni dituduh maambil pusaka Paduka Sultan. Dituduh? Dituduh. Padahal aslinya tidak. Kada tahu ulun. Jangankan malihat manyimpannya, malihat bendanya gin kada suah. Kaya apa ulun handak maambil. Hadang, abahnya. Umanya. Amun menurut pandangan mataku ni, abahnya ai, inya ni kada badusta. Inya ni bujur, tapi inya ni dipitnah. Ngerti pakaiannya nah. Aksi harat, berarti urang ni kada urang biasa. Bujur pang umanya aksi, cuman sapatu kebenarannya. Daripada ikam kan basapatu, abahnya ai. Iya, kita ni ngaran urang miskin ini. Cuman aku handak batakun, ikam ni siapa, pemuda? Ulun ni sabujurnya saurang panglima perang. Hah, bujur lo kok abahnya. Kada urang biasa inya ni. Urang kepercayaan Paduka Sultan sabujurnya ulun ni. Cuma gara-gara dipitnah tadi pang timbul ulun diampihi. Jadi nang kaya ini keadaan nang kada tahu lagi arah tujuan nang ka mana. Masalahnya, sapa ulun hidup di kerajaan maka guring di situ haja. Kada tahu lagi tujuan harus ka mana nah. Umanya, ayo pang kita bawai ka rumah tuh, ka gubuk cerita tuh. Banyak rumah kita, auto, rumah. Ayo, pemuda, kira-kira ikam nih hakun haja lah umpat kami? Cuman kami nih hidup di gubuk haja pang jua. Tarima kasih banar lamun pian hakun manampung ulun, cukup gasan guring gin ulun. Tarima kasih banar. Ayo, umanya kita bawai ka rumah. Nah, dong, Panglima Perang. Uma, uma nih. Ya, Panglima Perang. Sabar, sabar. Apa jar, apa jar? Ini Panglima Perang, uma, gawat banget. Ayo, umanya, bapandir, umanya. Makasih, kami aja kabar. Apa habar? Bawa batanang, bawa batanang. Iya, kami. Badudunjulan apa habar? Anu, ini masalah banyawaan raja, Paduka Sultan. Apa? Panglima Perang. Kenapa raja? Banyawaan raja. Kenapa raja? Banyawaan, kaina ulun kisahakan di jalan, Panglima Perang. Jadi napa aku nih? Umpat kami ka karajaan. Umpat ka karajaan. Presiden, pian umpat ulun ka karajaan, kita hadap ka Paduka Sultan, pian kita. Inggih, ayo. Ya. Persidangan lebih baik sekarang sidang beta buka. Kita tunggu kedatangan panglima perang sesuai kesepakatan atau pamandiran kita selama 3 hari. Ini sebujurnya belum 3 hari, tagal kita kada tahu, mungkin inya bisa datang membawa pusaka tersebut. Sekarang panganan antara pangiwa jua, hati-hati kau punya penjagaan. Panganan antara pangiwa jua. Apa ini masyarakat? Kami ke sini handak demo ti pang nah. Bakal aja. Turunakan raja, kami ada demo sini. Apa? Harga diturunakan, pajak naik. Dengan diturunakan raja aja, harus tahu ai. Ulun. Ayo masuk sana kami. Nah, ini penting banget mana raja jua. Apa sebelum gue tiga masuk, kami harus tahu urusannya. Urusannya yang pada intinya Apa? Inti segala inti. Apa? Kami ada demo ti pang. Demo cukup di sini aja, kada usah masuk. Kada kawa, pokoknya harus di dalam pang. Kada kawa nah. Panganan antara pangiwa jua. Daulat, Paduka Sultan. Ada apa ya sadar nih berubah pulang nih, nang halus jadi ganal, ganal jadi halus pulang. Ini. Ayo, ada bapak. Berarti bigas deh. Bigas dah, berkurang deh. Alhamdulillah. Siapa di lawang penjagaan? Mengampun. Masyarakat. Masyarakat. Buka lawang besar. Silahkan, itu masyarakat beta. Ilmu aja yang disampaikan ke bapak. Daulat, Paduka. Turunakan raja. Turunakan. Turunakan. Ada mulu turunakan raja, turunakan raja. Ini kenapa bisa sapu di bawah? Aduh, ini kenapa jua? Kenapa nih? Ada habar apa? Kami handak demo pulang Sultan nah. Demo apa? Kita turunakan pajak naik, Paduka Sultan ai. Kada bujur-bujur bapandir, minta turunakan pajak naik, Paduka Sultan ai, minta turunakan pajak naik, Paduka Sultan ai. Ini kan karuan bapandir. Kami Paduka Sultan ai, handak minta turunakan pajak. Hah? Naik banar pajak. Iya. Pajak naik. Inggih, Pertalite lapah. Pertalite apa? Kada mau dipajak kan Pertalite. Nah, Duanya. Listrik yang pulang, listrik yang pulang. Bujur. Oh, mati terus, berapa pilihannya? Ayam ulun matian dapatnya. Kenapa? Dah mulai. Kita bapandir satabul dulu. Pajak, pajak beta perintahkan Mamanda Mangkubumi hanya 5% aja kepada masyarakat. Kenapa ya berucap naik pajak? Kada sesuai pang Paduka Sultan ai naiknya. Nang asalnya harga 15 jadi 20. Makanya ya, apa, beta 5% aja pajak itu. Itu berapa persen naiknya? 35. Nah, 35 Paduka Sultan ai. 35%. Inggih, bujur. Naiknya. Ini sabujurannya Mamanda Mangkubumi bidangnya. Jelaskan Mamanda Mangkubumi. Mohon ampun Paduka Sultan, ulun sudah mengarahkan sesuai perintah pian langsung ke lapangan. Pajak 5% aja Paduka Sultan ai. Kerajaan kita naya kada suah balabih. Nah, mendengar saurang pajak 5%. Hadang dulu. Buni kam ada suara melihat ini. Nah, ada. Ini bujur orangnya, bujur, bujur. Ini orangnya. Ini orangnya. Ada kalau orangnya apa nih? Nang manaikakan pajak ini pang orangnya ini nah. Jangan fitnah masyarakat ai, tasalah lihat. Kada ini kada salah lihat. Bu, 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 bu. Betul. Di mana garang melihat dia kok? Di Nah, ini kan jelas nah. Nah. Apa dong Sultan yang kita tahu? Bisa bakaramput nih masyarakat nih, menyahut aja kalau itu. Nah, Menyahut aja gagap. Ih. Aduh, aku menaikakan pajak, aku sesuai perintah raja, pajak hanya 5%, kami tidak hendak membebanakan masyarakat, terhadap memberatakan kehidupan masyarakat. Ayo, masyarakat. Seperbaik mungkin. Ayo. Di rumah ulun menikahannya semalam. Apa? Di rumah ulun menikahannya semalam. Di rumah ulun malilalahakannya semalam. Di rumahnya aja Paduka Sultan manikahakan. Artikulasi jelas-jelas aja. Alah, alah, alah. Cek, cek. Di rumah ulun semalam menikahannya. Di rumah ulun semalam manikahannya. Manikahakan di rumah, manikahakan. Oh, makannya di rumah. Nah, iya. Oh, berarti ini beta paham. Berarti Mangkubumi kah nang ke masyarakat mengumumakan bahwa pajak itu naik kayak itu ah. Inggih, bujur, Paduka Sultan. Mohon ampun Paduka Sultan. Kalau tersalah lihat buhannya kambaran ulun, kalau ada bang bisi kambaran Paduka Sultan ai. Ada mula, bujur kah? Beta saling beta apa? Beta mempercayai dua tiga masyarakatnya. Bujur kah Mamanda Mangkubumi ke masyarakat mengumumakan bahwa pajak itu naik? Bujur. Mamanda Mangkubumi. Ampun Paduka Sultan. Ikam kada kawa lagi bakaramput. Ikam beta hukum karena kada sesuai dengan Akhirnya terwujud jua apa yang menghendaki. Mangkubumi, ikam bunuh lakiku. Permaisuri, aku berbuat kayak ini dikarenakan aku lawas menghendaki ikam, Permaisuri. Kada sudi aku, biar mati lawan lakiku, kada hendak aku kawin lawan ikam. Biar kaya apa haja, tatap ikam kuambil alih. Karajaan kuambil alih, Ayahanda Wajir harus marastui. Kada pacang marastui aku. Kabuburunan ikam ni jadi pengkhianat di kerajaan naya. Kaya apa lagi? Raja mati, Paduka Sultan mati, ada lagi yang pantas untuk menjadi raja selain aku. Ayahanda Wajir, Permaisuri. Buhan pian tahu kaya apa saktinya Paduka Sultan? Mohon ampun. Ya. Buhan ikam jangan lagi mengiau nini Mangkubumi, kiau Paduka Sultan. Mantap, kalau Rupanya buhan ikam badua basakungkul lawan Mangkubumi. Sakungkul, basakungkulnya. Kumpul. Kami kolaborasi. Nah. Pian ingat ai lo bajanji lawan kami berdua nih? Ingat banar. Ini sudah berhasil, tujuan kita tercapai. Ya. Janjinya ulun bebini dua. Ya. Gaji naik 40 kali lipat. Bujur. Pangkat naik. Siap. Nah, mantap. Saya ini merupakan Roblox aja biar sebiji. Roblox aja. Ada apa lagi? Apa? Ayo, kelas. Belum ternyata lulus, Bang. Aku pengen di sini aja. Aku semalam kok aja itu kan lulus, Bang. Lambat ikam paling. Nyawa beliau udah kuambil. Ada lagi ikam. Iya, Bang. Oh. Bunuh. Itulah tujuanku malingsirakan ikam supaya aku kawa mengeksekusi Paduka Sultan. Amun ikam masih kerajaan, kada ada nang kawa aku. Berarti kada salah hati ini menggelitik bahwasanya ikam memang telah mengambil pusaka sama Paduka Sultan. Pasti, marga baisi pusaka, kaya aku jadi kawa membunuh raja. Ikam ini kada ada apa-apanya. Masa melawan aku? Nah, kayak ini nggak melawan nih. Asli, raja. Ikam, sopi, sopi COD. Sopi COD, COD. Mau buat ikam berdua ini. Buat ikam ini kada tahu berterima kasih lawan Joko. Jangan, Ma, mengunjung aku nih kalau panglima perang, ini Paduka Sultan. Dasar ikam haus jabatan. Ada haus, Bang, nih. Ada haus, Bang, tapi ini handak nang berkuasa. Ikam samalam kada memberi buhannya apa-apa. Aku ngaku, napa nang buhannya handak pasti tulus. Ai am, bukan am. Mun nang kaya ini, kita kalahi aja sudah. Aku jelas kaya apa aja, Sultan tetap kalahkan. Pian handak melawan buhannya kah? Aku mamutai lawas kada olahraga. Iya kah? Olahraga sakit. Berarti pian hadapi itu tuh nang baju kuning, buhan nang berbak bihir itu, buhan pengkhianat. Boleh, tangan aku dah. Lawas kada olahraga. Langsung kasih tau sikat. Ya, boleh, Bu. Silakan turun tangan, ampun, ayo, ya, apa nih, Kak? Lagi halus, baby, gitu. Jadi, kamu jadi apa usahakan deh? Ayo, kan, yang saudara. Ini kan. Iya, ada saja. Buktiakan bahwa ikam pantas jadi panglima perang. Kau anak buahku, amun aku ni balain pulang. Kada sarana bawa keluar tenaga gin aku. Di imbah ku kiting ikam kaya angin kipai. Amun ini seorang para kepala sana, ya tapi kan sudah. Oh, beneran aku mun malihat nih, urangnya punya kuasa besar. Aku takutan mati, baru biniku balum. Paraya abahnya kada usah gin. Ayo, mun kaya itu, sikat. Siap-siap mati lah. Mati, Mangkubumi! Mantap! Mantap! Jangankan ikam, jago udah masuk aja mati. Yang udah jelas lebih sakti dan kuat daripada ikam. Bagi ikam, perubahannya berpasukan lah. Seharusnya ikam ni kalah lawan aku. Jelas ai, aku manang. Penonton. Oi, penonton. Lagi mang, behar-behar. Penonton. Buat pian ada tahu mensejahterakan? Ada. Kenapa? Pengkhianat. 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 Aku ni penonton berkhianat supaya aku mau mensejahterakan berikan, mensejahterakan diriku, mensejahterakan bawahanku. Berikan, mensejahtera. Dah. Amun kaya itu, baik sukses mati ya lah. Dah. Udah tulus, apakah anakku kawa menguasai kerajaan? Permaisuri itu udah pasti menurut aja kerajaanku. Karena Hei, pamanan Bang Iwan. Kada semudah itu memati aku ikam Mangkubumi. Aku kawa mati beberapa kali, bahkan pitung kali aku hanyar kawa mati. Rupanya engkau lah pelaku nang mancuntan pusaka beta. Dan engkau, mana Bang Iwan, kamana bukan? Kada dikisah duduk suran, ini lain taman kanak-kanak. Sini. Lain berdua sini. Ikam, buhan ikam berdua bekerja sama dengan Mamanda Mangkubumi memfitnah Silakan. Ampun, Paduka Sultan. Beta mengucapkan terima kasih banyak. Engkau telah datang ke kerajaan menyelamatkan seluruh masyarakat dan beta. Mohon ampun, Paduka Sultan. Ulun nang lambat tadi. Pian, ulun lihat sudah mati. Karena seandainya pian bujur mati, menyesal ulun, Paduka Sultan ai. Tapi alhamdulillah, bubuhannya kada tahu. Pian tuh tadi dicucuk tujuh kali dulu, hanyar bujuran mati. Ya. Kadada nang kawa langsung mamati beta karena beta adalah urang nang sakti mandraguna dan engkau adalah dasar banaran urang kepercayaan beta dan sangat setia kepada beta. Panganyan Pangiwa, engkau akan beta hukum, beta hukum mati sesuai pertanggungjawaban kalian berdua. Dan jua beta, ini siapa nih, Madam? Ini sidin waktu pian suruh bejauh, pian ampihakan ulun di kerajaan, ulun betamuan sidin. Sidin nang maingu ulun, mambawa ulun ka rumah. Jadi ulun dua ka kerajaan. Luar biasa gamisnya, bilang kada kelihatan lagi muntung. Ini kaya bubuhan jin-jin aja nih. Kada, beta tahu ini urang kada sembarang. Berarti ini masyarakat beta lah. Memang benar. Tangkap akan, Bun. Pangan Pangiwa. Jangan buka-buka. Jangan bubukahan nih lah, kaya taman anak-anak nih. Tangkap. Hadang, tangkap. Turun. Turun, Kang. Turun. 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 Ada sarana itu jua itu tunggangi marasnya. Marimik awaknya, awaknya kaya gundul rumahnya itu. Kembali. Panglima Perang. Ulun, Paduka Sultan. Beta banyak-banyak mengucapakan minta maaf, ampun maaf, karena beta pun terlibat jua memfitnah engkau. Jadi kini, baik boleh kada gubernur ya boleh, presiden kah, bupati kah, jikalau salah, raja kah ya boleh. Kita wajib minta maaf dan beta pun akhirnya memfitnah engkau. Sakalinya ini pelakunya. Mantuyung ini nih. Panglima Perang. Ulun, Paduka Sultan. Engkau sekarang beta beri gelar Sukma Buana. Sukma artinya jiwa, Buana artinya dunia. Jiwa engkau sudah menerima hal-hal ataupun fitnah, aib abah ikam diungkai nang kada manahu. Dan ini manusia nang rakus, haus akan kekuasaan, dan jua nafsunya membagi buta. Sekarang, jikalau beta meninggalakan dunia nih, engkau akan menjadi ahli waris kerajaan ini. Hidup!